Me peame nüüd edasi minema järgmise paneeliga. Mis jätkub siis teemal, mida haridusfoorum on tegelikult käsitlenud ka läbi kõigi oma 25 aasta. Ja see käsitlebki tegelikult hariduse ja tööturu suhteid. Meil on ja me teame kõik, et tööturg muutub meil pead pööritava kiirusega ja kõikide asjade kõrval on meil kerkinud esile digi- ja rohepööre, mis nõuab jällegi spetsiifilisi oskusi. Siis endiselt, nagu me kuulsime, on meil võtmepädevused. Ja samuti distantsõppe muutis üsna palju seda, kuidas on korraldatud ja saab korraldatud oskuste õppimine kutsehariduses. Peale selle või ennem seda on hästi oluline see, et millised on siis nüüd tööandjate arvamused ja plaanid ka sellel koronaaegsel ajal. Ja hästi oluline on ka see, et kuidas siis ikkagi hakkavad saama reguleeritud hariduse ja tööturu vahelised suhted. Need on siis need teemad, mida me täna selles paneelis käsitleme. Ja ma tutvustan teile siis paneliste. Meie paneelis osalevad siis esiteks Helen Sooväli-Sepping. Helen tõenäoliselt lehvitab teile ekraanilt. Ja Helen oli siis Tallinna Ülikooli jätkusuutlikkuse prorektor, nii et see, milliseid uusi oskusi nõuab üleminek jätkusuutlikule arengule, on see siis, mida me Helenil oleme palunud täna rääkida. Teiseks tuleb meil jutuks üldpädevuste arendamine huvitegevuses. Me oleme täna palju rääkinud avatud õpikeskkonnast ja sellest, et tegelikult üks keskkond, mille poole formaalõppe peab kindlasti avanema, ongi huviharidus. Ja sellest räägib meile Halliki Põlda, kes on siis Tallinna Ülikooli haridusteaduste instituudi lektor ja teadur. Siis sellest, kuidas oskuste kujunemine nägi välja koronaajal kutsõppes, sellest püüan ma siis väikse ülevaate anda teile ise. Ning tööandjate perspektiivist räägib meile siis Ants Sild, Ants lehvita meile. Oi, vabandust, Alliki ei vahele. Alliki lehvita meile ka. Nii. Ja kuidas siis asjad hakkavad saama reguleeritud, seda siis tutvustab meile Ola Vaarna. Nii, igal ühel olen ma palunud jääda kindlasti 10 minuti piiridesse, aga me alustame siis Helen Sooväli-Seppinguga, kes räägib meile siis, kuidas oskuste nõudmine võib olla muutunud jätkusuutlikkuse kontekstis. Ja palun, Helen, sinu 10 minutit. Tere ja aitäh huvi tundmast niivõrd olulise valdkonna, nagu seda rohepööre on. See on teema, mis meid kõiki hakkab kõnetama või kõnetab juba täna haridusvaldkonnas. Ja tahaksingi võib-olla tavada konseptuaalsel tasandil korraks teemat, et me räägime kahest erinevast teemast. Üks on rohepööre ja teine on jätkusuutlik areng, et ma kõnetan neid mõlemaid teemasid.
Aga kontekst on see, et teades, et me peame liikuma selles suunas, et temperatuur meie planeedil ei tõuseks sellise kiirusega, nagu ta eelmistel kümnenditel on teinud. Ja selleks, et Pariisi kokkuleppes kokkulepitud 2 kraadi tõusu juurde jääda, on vaja teha väga suuri muutusi ühiskonnas kaasa arvatud siis tööjõuturul selleks, et vähendada CO2 emissioone planeedilt Maal. Ja mida see tähendab? See tähendab seda, et lähitulevikus, eks siis sellel kümnendil, on meil vaja muuta töökohti transportisektoris, siis kindlasti energeetikasektoris ja samamoodi ehitussektoris. Need on 3 kõige suuremat sektorit, mis saavad suure muutuse osaliseks. Ja välja on arvutatud, et selle suure muutuse tulemusel luuakse cirka 18 miljonit uut töökohta maailmas. Kokku 24 miljonit, kuid siis 6 miljonit töökohta on sellised, mis kaovad. Nii et 18 miljonit uut töökohta tuleb siis 2030. aastaks. Ja seda töökohtade muutust iseloomustab roheenergeetika, ehk siis roheenergeetika põlvkond. Nii et lisaks eelpool mainitud teemadele muutub siis ka veel või tulevad töökohad juurde ka taaskasutussektoris, parandamis, laenamis, jagamissektoris, ehk et meie teenindussektor muutub samamoodi. Nüüd rohepöörde kontekstis, nüüd kus meie kliimamuutus on juba planeeti Maa soojemaks teinud, siis tähendab see seda, et ka tööaeg näiteks on muutunud ja tööaeg muutub veelgi. On maailmas piirkondi, mis on niivõrd kuumad, et kas põllumajandus üldse kaob või põllumajandus väheneb. Inimestel ei ole võimalik olla nii pikalt näiteks õues põllul või üldse õues tööd teha ja hinnanguliselt 2030. aastaks väheneb kliimamuutuse tulemusel 2% tööaega ja see on ka tegelikult üks selline asjaolu, mida tuleb silmas pidada. Lisaks sellele, kui me räägime siis kliima sellest kuumastressist, siis teise poolt Eestit mõjutab kindlasti tormituulte arvu tõus, mis on samamoodi põllumajandus- ja metsandussektorile olulised riskid ja üldse ka energeetikale. Nii et kliimamuutus mõjutab meie töö olemust ja võimalust töötada juba järgmistel aastatel. Nüüd sai öeldud, et kuskil 24 miljonit uut töökohta tuleb ja 6 miljonit sellest tuleb taaskasutuse ja ümbertöötlemise ja uuesti tootmise ja parandamise ja teenindussektorile. Ja noh, seda nimetatakse siis tööstuse 4.0 revolutsiooniks, kus on vaja senisest rohkem kõrgete oskustega töötajaid. Ja kui võtta jällegi see globaalne tasand kokku, siis 21. sajandit iseloomustavad 2 suurt pööret. Üks on digipööre ja teine on rohepööre või jätkusuutliku arengu pööre või ütleme, nimetame seda rohepöördeks. Ja need on need 2 valdkonda, mis hakkavad siis mõjutama ka
võrdsust, ebavõrdsust ühiskonnas. Ja ma loodetavasti selle juurde tulen ka kohe tagasi. Globaalselt sõltub järgmise kümnendi jooksul tervelt 1,2 miljardit töökohta tasakaalus ja tervest keskkonnast. Ja seda siis metsandussektori, põllumajandussektori, kalanduse, turismitööstuse, farmaatsiatööstuse valdkonnad, mis otseselt sõltuvad looduslikest keskkonnaprotsessidest. Ja kui nüüd siis mõelda, mis on need tuleviku oskused, mida siis on arvatud, mis peaks tuleviku töötajatel olema, siis tüpoloogiaid ja klassifikatsioone on väga erinevaid loodud, kuid ütleme nii, et universaalsed oskused, mida järgmistel kümnenditel on vaja, on ka teile tuttavad disainmõtlemine, loovus, kohanemine, vastupanuvõime ja empaatia. Ja oluline vast on ka siin välja tuua, et ka juba on neid samu oskusi, mis välja sai toodud, vaadeldud ka meie koroonakriisi kontekstis ja see koroonakriisi kontekst on tõestanud, et just nimelt need on need oskused, mida väga on vaja, nagu näiteks kohanemine, kiire kohanemine muutlike oludega. Ja miks empaatia? Miks rõhutab teaduskirjand olulisel määral empaatiat? Jällegi, koroonakriis on meid kõiki pannud olukorda, meie, kes me oleme õppejõud, et me mitte kohtudes oma tudengitega näeme seda, et meie õpilastel, üliõpilastel on vaimse tervise häired, siis tuleb nendesse suhtuda hoopis teistmoodi kui lihtsalt Excel tabeli tudengitesse, kes kuskil virtuaalses infosüsteemis eksisteerivad. Ja empaatia puhul oluline on ka see, et me peame mõtlema siis just nimelt selle peale, et ei tekiks ebavõrdsust, nii nagu COVID-i puhul on välja toodud juba teaduskirjanduses, on näiteks naised need, kes on siis lähtuvalt tööülesannetest kodus pidanud rohkem töötama siis näiteks öötundidel ja nii edasi. Aga ma saan aru, et mu 10 minutit hakkab läbi saama või ongi juba läbi. Ja tahaks siis lihtsalt välja tuua selle, et lisaks rohepöördele, mis nõuab spetsiifilisi oskusi, mis on seotud siis kognitiivse mõtlemisega, kognitiivsete oskustega ja kõrgema haridustasemega, siis on meil vaja mõelda ka jätkusuutliku arengu eesmärkide 18 eesmärgi kontekstis just seda, et meil on vaja mõelda empaatiliselt, õpetada olema empaatilised, olema kohanemisvõimelised ning et meil oleks see säilenõtkus või vastupanuvõime selline, et me väga kiiresti muutuvad tööturu olukordadega suudame muutuda. See oleks minu poolt kõik ja pärast saame ka veel edasi paneelis rääkida. Kindlasti. Aitäh sulle, Helen. Ja ma arvan, et me just teeme nii, et me läheme nüüd nende väikeste sõnavõttudega edasi ja kui me oleme lõpetanud, siis tõesti algatame üldisema diskussiooni. Aga Halliki, palun, sinu 10 minutit.
Ja aitäh ja ma loodan, et on ka ekraani näha. Näeme. Ja. Nii, aitäh. Või enne kõlas läbi see, et õpetajatele pannakse käljest suuremaid ootusid. Ja ega mina kui loodnud, kus tava, et ma alustan sellega, et üldjuhul õpetajatele on tõepoolest pandud kohustus arendada ja hinnata üldtegevust. Ja muuhulgas... Seal ei vasta see. Ja koolivälises tegevustes tekivad üldpädevused. Ma näen, et kas saab korras? Üks moment kohe. Me ei näe sinu teksti suuret ekraanit. Nüüd on. Kõik korras. Ja, aitäh. Jah, et õpetajatel on pandud see kohustus ja hinnata siis ja arendada neid tunni- ja koolivälistes tegevustes tekivaid üldpädevusti. Samas praegu ainekeski õppe seda ei toeta ja ega ei ole ka kõigivõrd head koostööd, mille formaal õppe ja huvihariduse vahel. Nimetan siin mitte formaal õppe, sest natuke valgub laiem. Nii et on kõigiga koos me sellise küsimusega mõtte püstitasin, et kuidas siis mitte formaal õppe praktiki reaalselt seda teevad ja kuidas see kajastab üldpädevuste arendamine nendes dokumentides, millest nemad oma töös lähtuvad. Ja siis kõrval olema vaadanud ka siis üliõpilastega koos sellist mitte formaal õppes osale ja vaadanud. Ja mis ehkki nendes poliitika dokumentides üldpädevuste toetamine kajastab edelikult üsna napis, neid nimetatakse, aga viise, kuidas seda teha, ei kirjeldata, siis praktikud tegelikult seda teevad ja toetavad ka väga järjepidev. Mis aga tuleb esile on see, et ei kasutata need seda üldpädevuse kirjeldavad sõnavara. Olen siia saiti välja tulnud ka selliste ühe ilmeka näite, et praktik seget siit läbi huviringi, koori, mida iganes. Ta ei räägi näiteks enesemärgust pädevusest, küll aga ta räägib sellest, et ta toetab iseenda saamist, ta toetab selle õppija või osaleja enese harimist, hingeharimist, elud välja selle nii edasi. See kõik on väga tore. Kui Kristina on minu sõnum ka siin see, et sõnavara puudub, siis õppija ei juhi üldse teadustada, et selles huvihariduses tema üldpädevusi pärasetud toetavad. Ja nii ei pruugi ka see teadmine formaalharidusse jõuda, siis õpetajani või ka siis, kui me võtame elukaare vaate, et siis ka laiemalt tööandjani. Nii et siin on küsimus sellise sõnavara ühtlustamisest ka. Siis mis ka ilmneb on see, et enamasti ja kõige sagedalt toetatakse just sellist juhtluspädevust, õppipädevust, sotsiaalsete kodaniku pädevust, vähemalt need praktikud kirjeldavad seda isegi. Ja vähem üllatas või mitte selles praegusest digiõppe olukorras, siis digi- ja matemaatika või loodusteaduste pädevust. Nii et mõttekoht on olnud. Kõigis valdkondades on fookuses aga õppi ja huvi, siis selline kirjastatakse enese leidmine või ka siis enese juhtmine, milles siin enda juhtu oli, koostuline õppimine ja ka selline reflektsiooni valmis. Nii et kui mõtlema seda, et mis siis seal mitteformaalses olulist on, kindlasti tahangi ütelda, et ta täiendab omal moel seda formaal õpetada. Kuna just lähtub ka õppi ja vajadustest ja soovidest seda ümbritsevast keskkonnast ja selle kaudu õppi ja agentsuse toob esile ja toetab seda. Nüüd see sama, mida me formaalhariduses või koolihariduses ongi raske õpetajalt nõuda, et selline individuaalne lähenemine õppe mitmekesis, mis katlemata toimub, aga vabatahtlikus näiteks, et need võib on mitte formaal õppe potentsiaalsest itsandumisele sellele formaalsele osa. Ja siit võib ka ütelda, et kuskile sama keele ühtlustamise koha pealt,
et oleme pakkunud välja sellise sõnavara oma artiklis siis haridusteaduste ajakirja viimasel avaldatud, et ka sellise kaardistuse, kus me oleme siis kogunud nii selle üldpädevuste kui võtmepädevuste, elukestvuste võtmepädevuste sõnavara ja nende praktikute toega siis märksõna kaudu ka niimoodi. Aga et mitte jääda ainult, aega on, mitte jääda ainult selle läbiviija vaatesse, et siis osaleja vaates tahab natuke rääkida ka kahe minuti jooksul rahvusvaheline, mis ma oma tudengitega osalesin ja sellise ühe osa projekti eestikeelse osaga tegin. Eluostuse muusikust uurisime ja vaatasime siis seda, kuidas kõrgkoolide muusikakollektiivides toetatakse üldpädevus ja kuidas need kõrgkoolide muusikakollektiivide osalejad seda siis mõistavad. Ja välja tuli see, mis oli üsna ootuspärane, et enamasti toetatakse kultuuriteadlikust ja eneseväljendikust pädevust, kodaniku ja pädevust, aga jälle see sama, et vähem toetatakse digipädevust ja samuti ka kirjaoskust pädevust. Ja samamoodi on üllatav, sest mõtelda, et meie valimisse kuulusid näiteks kooride lauljad või orkestrite mängijad, et siis ametlikki muusikakirja oskus oleks võinud seal esile tulla. Et selline kollektiivide vaates on see pilt üsna sarnad, et meenub, et kõige vähem mõtestasid üldse nende üldpädevuste arendajad, mitte formaal õppes meeskoolide laulja, siin on mõttekoht nendele juhtudele, kuidas sõnastada. Üks oluline asi veel, et selles huvihariduses osaleja roll mõjutab selle üldpädevuste arendud samamoodi. Ehk et kui sellele osalejale on antud mingisugune täiendav roll, siis ta ka hindab oma üldpädevuste arengut kõrgemalt kui siis, kui seda rolli ei ole tal. Nii et selline märge. Ja kaks näidet olen siia slaidile ka pannud poolt ja vastu sellised vastused meile. Siit on näha, et üks vastaja on ütelnud kohe, et koori suhtlus on intensiivne, seetõttu tema suhtluspädevus areneb. Ja teiselt poolt on siin välja toodud, et näiteks kirjaoskuspädevus ei arene, kuna kooris ei pöörata tähelepanu sellele, kuidas kirjutada õigesti, selgelt ja aru saadavalt. No ma ei tea, igipõlise koorilauljana mina võin küll ütelda, et koorijuht on tähelepanu juhtinud ka sellele, et ladina lühendid kirjutatakse kursiivis ja punktiga. Nii et küllab siin jälle mõttekoht on, et mida me saame siis ära teha ka mitte formaal õppes selleks, et neid üldpädevusi toetada. Nii et kokkuvõttes tahangi ütelda, et mitte formaal õppes on sama suur potentsiaal üldpädevuste arendamisel, et vajadus nende formaal ja mitte formaal õppe läbiviijate ja osalejate omavaheliseks koostööks on suur ja et see mõtte formaal õppe sellist agentsust soosiv keskkond, et see täiendab oluliselt siis ka tasemete saadud kogemusi. Nii et selline sõnum ja tänan kuulamast praegu. Nii, suur tänu Halliki ja ma arvan, et Halliki jut heitis natukenegi valgus sellele õigemini nendele diskussioonidele, mis seisavad, kas on olemas või seisavad ees seoses sellega, et kuidas siis ikkagi see formaal hariduse keskkond avaneb ja kuidas huviharidus saab selleks kaasa aidata. Aga nüüd paluks minu slaidid loogma. Aga siit ei saa või? Loogma. Ei, see ei näita üles vist jälle. Aga siit saab ise vaadata.
Aga nii kaua, kui slaide otsitakse, siis ma ütleks sissejuhatuseks võib-olla seda, et mina räägin tegelikult nüüd sellest, nagu ma ütlesin, et kuidas toimus tegelikult oskuste õpetamine ja arendamine kutsehariduses selle korona kriisi ajal, sest tavaliselt on hästi palju juttu üldharidusest, aga kutseharidus on jäänud nagu võib-olla pisut nagu tagaplaanile, kuid kuna kutseharidus on tööturuga otsesemalt seotud võib-olla kui teised haridusliigid ja seal on tõesti hästi keskne, on just oskuste õppimine ja õpetamine, siis kohe kui me leiame need slaidid, siis saan ma siit edasi minna, kuigi ma vist alustan juba. Esimene asi on tegelikult see, et kutsehariduses tuli välja täpselt samasugune muster selles osas, kuidas erinevad asjaosalised seal toime said. Eriti keskenduksin ma õpilastele ja tõesti 66% kutseõppijatest said tegelikult selles kriisiolukorras ikkagi hakkama, kuigi osa neist nägi palju vaeva selleks, et selle iseseisva õppimisega ja kõikide need muude muredega nagu toime tulla. Siis ja teiselt poolt jälle see samasugune polariseerumine. Ups, vahetada, aga... Jups. Aitäh. Aga 30% oli jälle seal teise ääre peal, kes kas siis ei, või õigemini 30% oli selliseid, kes vajasid siis tõesti väga suurt abi ja siis jällegi see 10% või pisut vähem olid siis need, nagu me siin hommikul juba ka rääkisime, muudes haridusvaldkondades, kes ei saanud hakkama ja kelle siis tegelikult tekkisid täiesti negatiivsed hoiakud sellise õppimisviisi. Suhtes aga kõige enam raskusi tegelikult valmistaski praktiliste oskuste õppimine. Siin on mingi ja kui mõelda sellele, mis toimus kutseõppeasutustes, siis nii nagu ka mujal oli siis tõesti selline sundolukord, mis sundis siis kasutama uusi digivõimalusi. Ja kutseõppeasutus on väga optimistlikud selles osas, et neid jäädakse siis ka edaspidi kasutama. Ja ka siin oli palju ikkagi sellist aha-efekti, et tõepoolest enne ongi võimalik. Ja kahtlemata see sundis siis õpetajaid ikkagi täiesti individuaalseid lähenemisi kasutama. Ja mis võib olla veel varem ei ole ka nagu siin ka jut sellele viinud, et tegelikult see distantsõppe siiski ajendas õpetajaid ka tihemale koostööle. Aga teadagi, siin olid ka oma negatiivsed kõrvalmõjud, millest meil siin ennem ka juttu on olnud, koormuse kasv, tervis, heaolu ja mitte ainult õpetajate, aga tegelikult ka õpilaste hulgas. Ja koolijuhid usuvad, et siis tagasipöördumist endise töö- ja õppekorralduse juurde ei tule, aga see on nüüd ka küsimus, mis tõenäoliselt vajaks nii-öelda käsitlemist, sest me küsime ikkagi, et mis on need stiimulid, mis siis nagu edaspidi
ütleme, kas või hübriidformis õppimist nagu toetavad. Aga ja me küsisime ka kutseõppijate käest ja siin on umbes samasugune muster nagu selle toimetulekuga, et 30% õppijatest leidis, et nad ei ole sellel distantsõppel mingeid uusi oskusi üldse õppinud, ega rohkem, kui nad oleksid siis õppinud tavaõppes. Aga 40% leidis, et nad jälle on uusi oskusi õppinud ja mida nad õppisid, on tõenäoliselt ikkagi äärmiselt positiivne, sest täiesti palju märgiti, et nad õppisid just neid asju, millest nagu väga suur puudus oli, ehk siis üldoskusi ja eneseregulatiivseid, enesekohaseid oskusi, digioskusi mõistagi. Üsna tagasihoidlikult märkisid, et nad on õppinud erialaga seotud praktilisi oskusi ja eriti käelisi oskusi. Ja siis midagi oli ka õppetööga mitte otseselt seotud oskustest. Ja see sellest, mis neile väga raske oli, tuli tõesti välja see, et puuduja funktsionaalsest kirjaoskusest, samuti ikkagi motivatsiooni hoidmine, see iseseisev õppimine ja kodus üksi kontaktide puudumine. Eriti olulisena tuli esile see, et puudus selline otsene tagasiside, suhtlemine õpetajaga, just eelkõige õpetajaga ja sellise kiire tagasiside, ehk kiirete selgituste puudumine, kas või siis ülesannete mõistmise osas ja eelkõige võib-olla isegi ülesannete mõistmise osas. Ja muidugi sellist käelist, praktilist tegevuste arvutamist nõudvate ülesannete tööde tegemine osutus ikka eriliselt raskeks. Need, mis siis, mille või noh, kuidas õpitakse tegelikult käelisi oskusi. Samal ajal, kuna see kriis tuli täiesti ootamatult, siis püüti leida uusi lähendusi, et kuidas õpetada siis praktilisi oskusi. Ja peamine oli tegelikult võib-olla kaks sellist viisi leiti. Esiteks see, et praktilisi oskusi püüti harjutada kodustes oludes. Et sellest rääkisid näiteks kokkaõpilased, juuksurid, aga ka ehitajad ja siis ka mõned muud teenusvaldkondade õppijad. Aga samal ajal ja õpetajad kasutasid ka hästi palju videosid ja just videode analüüsi, selliseid videosid, mis näitasid, kuidas teatud praktilisi ülesandeid teha ja õpetajad püüdsid siis nagu seda korvata siiski ka sellega, et niisuguse nende analüüside põhjaliku või nende videote põhjaliku analüüsiga. Aga see õppe, eriti käeliste oskuste õppe, jäi ikkagi väga ühekülgseks tegelikult kõikide arvates, nii õppijate kui ka õpilaste arvates. Ja sellega siis praktilise õppe efektiivus kindlasti langes, tekkisid õppiaugud ja hindamisel tehti suuri järele andmisi ja see tegelikult lõppkokkuvõttes tähendas, et selline kogemus näitas, et praktilisi asju eriti mõningatel erialadel, kus on väga oluline just see käeline osaus, nende puhul siiski selline õppeviis ennast kindlasti õigustaja ja osade erialade puhul kindlasti pole see üldse võimalik. Ja kui nüüd kokku võtta, siis võib nii palju öelda, et tõesti digioskusi õpiti vast kõige enam ja suhteliselt kiiresti, nagu siin ennemgi jutt oli,
aga kõige enam läks ikkagi vaja neid üldiseid ehk võtmeoskusi. Mitte ainult enesejuhtimise oskusi, millest palju juttu on olnud ka ikkagi koostööoskusi ja iseseisvust, ehk siis enesekindlust, et iseseisvust hakkama saada. Ja edaspidiseks jääb kindlasti selles oskuste õppimises kutsehariduses kõige suuremaks väljakutseks nende käeliste oskuste õppimine ja õpetamine, mis nõuavad siis tegelikult sellist praktilist juhendamist, mis nõuavad tegelikult sellist nii-öelda varjatud teadmist, mida ei ole võib-olla võimalik liiga hästi sõna või tekstidesse panna, kirjalikesse tekstidesse. Ja need, see küsimus on kindlasti, mis jääb siis oskuste õpetamisel võib-olla kõige olulisemana püsti. Nii. Ei ole kogu. Ops. Ja. Nii, aga selles osas minu poolt kõik, aitäh. Ja nüüd me palume Ants Sild. Ants, kas sa oled seal? Ma loodan väga, et ma olen ka teile piisavalt lähedal. Esiteks kogu südames tervitused ja tänu haridusfoorumile ja haridusfoorumil kaasalööjatele. Seda panust ei saa kuidagi alahinnata, see on selge. Ülehinnata loomulikult. Minul on siis palutud rääkida tööandjate perspektiivist ja esimene õige kommentaar siia juurde on, et neid tööandjate perspektiive on ilmselt nagu päris palju. Ja võib-olla, et see on ka otsapidi hea. Aga kindlasti ka meediast on läbi kajanud tööandjate esindajaid, kes haridussüsteemi suhtes on nagu päris kriitilised. Mina nende arusaamu ei jaga. Ma tõesti arvan, et Eesti formaalharidussüsteem on väga hea ja järjest paremaks läheb. Aga millest siis sellised negatiivsed hinnangud võivad olla vahel tingitud? No üks on see, eks meedia võimendab negatiivsed, sellega peame elama. Teine ehk on ka see, et need haridussüsteemi sees tehtavad muudatused. Nagu te olete mitu korda öelnud, eks me teame, võtavad tükka aega ja ega siis töömaailm nendega nii hästi kursis ei ole. Ja ootused, et nüüd kohe peaks see efekti andma, no need on kõrged. Ja siit võib-olla tulebki see kõige olulisem möödarääkimine või just nimelt nende ootuste juhtimise teema. Eks, et kui me räägime meie haridussüsteemi edust, me räägime pisast maailma tipptasemest e-koolist, ja siis tööandja vaatab oma situatsiooni ja eeldab, et koolis tulevadki talle valmis kompetentsed inimesed, siis seal on suured käärid. Ja need käärid on täiesti objektiivsed ja ei sõltu formaalharidussüsteemi kvaliteedist, vaid sõltuvad sellest, et tänaseks, mis asi on kompetentne inimene, mis asi on kompetentne organisatsioon, ja mida me tahaksime, et oleks kompetentne Eesti, see on oluliselt muutunud. Kompetentsus kui seisund sõltub väga palju situatsioonist, konkreetsest kontekstist, konkreetsetest oludest. Ja me saame kindlasti öelda seda, et kompetentsus on kõige alus ja selle kaudu me jõuame väärtuslikku elu ja rahuloluni, aga see kompetentsus ikkagi sünnib täna hästi palju töökäigus. Ja see ei ole ainult töö. Nii et minu arvates rääkida tööturu vajadustest ja vajadustest kodanikuna või mina oma isiklikus elus lapsevanemana või oma vabatahtlikus töös, nende eristamine on minu arvates meelevaldne ja me peaksime selle eest lahti saama. Ma arvan, et ühes ametis, näiteks tarkvara arendaja oma erinevates projektides, erinevates telljates ja erineva keerukusega töödes, seal need kompetentsi erinevused on pea sama suured, kui me räägime minu tööst arendaja või vabatahtlikuna.
Ma pean uues projektis kohanema täiesti, võibolla täiesti uue keele selgeks õppima, uue programmeerimiskeele, täiesti uue sisulise konteksti, kas see on üks ettevõtte puidutööstuses, riigiasutus või hoopis mingi avalik teenus, eks uues meeskonnas, mis on teine, kuid avalised on minu kompetentsi nõuded täiesti erinevad. Mis on siis üks kompetentne organisatsioon? No, mõtleme kas või üks majatootja. Mis siis on kompetents? Eks see majatootja ühel hetkel toodab Eestis eramaja, järgmisel hetkel teeb tehnikaülikooli vanadele ühiselamutele soojustust ja kolmandal hetkel ehitab Norras viiekordset korterelamut. Ja erinevused nii minu erialasele kompetentsuse nõuetele kui ka empaatiale, üldpädevustele on nagu päris oluliselt erinevad. No, mina arvan, et võiks tuua näiteks nagu näitleja või sümfooniaorkestri. Me ei eelda, et näitleja on kompetents sellepärast, et ta on tulnud koolist, omandanud oma pädevused ja üldpädevused, mängima ühte näidendit. Enne seda toimub selge, väga põhjalik õppimine, nagu ka enne uue sümfoonia esitlust. Ja see on see sama situatsioon, mis täna ootab või on meil paigal olemas ka tööturul. Konkreetses situatsioonis konkreetsed kompetentsid. Aga kuidas me need siis omandame? Mis see tänane situatsioon siis on? Ja see situatsioon on oluliselt muutunud selles osas, et töö on muutunud keeruliseks väga kontekstist konkreetsest meeskonnast sõltuvaks. Jah, me sellest elukestvast õppest räägime seal ideaalist rahul olevast inimestest ja ennast teostavast inimestest, kompetentsest inimestest, kuidas me sinna jõuame. Formaalharidus, räägime sellest palju. Eks? Ja seal on meil pilt hästi selge. Kuharidus sinna juurde. Nüüd oleme selle kätte saanud ja läheme siis sinna ennast teostama. Kodanikuna, töötajana, vabatahtlikuna oma hobielus. Ja nüüd hakkan ennast selles elus ja tööst täiendama. Mitte formaalsest õppest räägime palju. Meil on täks ka, eks formaliseeritud täiendusõppe. Ja töökohal õppe. See informaalne õppe, iseseisev õppimine, töökäigus, sotsiaalne õppimine, eks mul on juhendajad, mentorid, coachid ja nii edasi. Sellest kõigest sünnib nüüd see. Ja see, millega OSKA tegeleb, eks prognoosib, et millised nüüd need kompetentsivajadused on. Ja kui see elukestva õppesüsteem nüüd nagu tervikuks veel panna, siis me peame siia juurde panema selle riigi vaate. Sellele elukestva õppele või haridussüsteemile kui tervikuna. Eks riigi ülesanne on panna tööle süsteem, mitte pakkuda üldharidusteenust ainult või kõrgharidusteenust, panna kogu kompetentsisüsteem tööle. Kus siis on nüüd murekohad? Formaalharidusega oleme me päris rahu ja võime selle üle olla uhked. Aga mida me siis teame? Me teame, et formaaltaseme haridusest me saame, no siin arvamused erinevad, aga ikkagi jääme sinna. Üks kolmandik meie elus hakkama saamiseks vajalikest oskustest tuleb formaalharidusest. Ülejäänud 70%, kaks kolmandikku on meie enda õppimine töökäigus selles meeskonnas täna, sest üksiku isiku töid enam praktiliselt ei ole. Ja seal on fookus. Aga kui me nüüd vaatame meie haridusstrateegiat ja mina tegin sinna uurimise statistika, kui palju tähemärke puudutab tänast tasemeharidust ja kui palju puudutab teemasid, mis sellest välja jäävad ja minu statistika näitas 95,5% räägib formaalharidusest ja 4,5% räägib sellest ülejäänust 70%. Kui me vaatame nüüd veel seda 70%, eks, siis selline klassikaline õppe mix või learning mix, ajalooliselt 70% õppin ise,
20% on see sotsiaalne meeskonnas juhendamisel, mentoritega, töörühmades õppimine ja ainult 10% on seda täienduskoolitus, seda mitteformaalset, millest meie räägime põhiliselt Eestis, kui me räägime täiskasvanu õppest. Jah, uuemad uuringud näitavad, et see suhe on natukene parem, eks, et mitteformaalse õppe osa nende täienduskoolituste, formaliseeritud täienduskoolituste osa võibolla, et on 20%, kohati võibolla isegi 20-30%, aga ikkagi me räägime suhteliselt väikesest osast. Nii et kui me räägime kompetentsest organisatsioonist, kui me räägime sellisest uue sümfoonia õppimisest, mida tuleb teha praktiliselt iga kuu või mitu korda aastas, siis me peame rääkima, millised on töövahendid, mida me saame pakkuda, milline on tugi, milline on ka teadvustamine, mida me saame töökollektiividele, kõikidele meie õppivatele organisatsioonidele, mis on kõik meie organisatsioonid, mida me neile saame pakkuda, et seda teha nagu lihtsamaks, kergemaks, arusaadavamaks ja söödavamaks. Me peame minema formaalhariduse fookusest välja ja vaatama tervet eluga. Ja need punased ringiga on toodud need, kus meil on kitsaskohad. Kuidas ikkagi üks tänane keskmise väikese suurusega ettevõtte, kus ei ole isegi personalijuhti tihti peale. Eks? Aga kellest me eeldame, et ta teeb kõrgemal tasemal lisaväärtust toodab? Kuidas tema selle protsessi suudab ära hallata? Ja lisaks sellele on meil vaja nüüd seda, millest loodetavasti tuleb Olav rääkima. Eks? Meil on vaja kõigepealt öelda, mis need kompetentsid üldse on. Mis on Norras ühe suure kortermaja püstitamiseks vajalikud empaatia ja sotsiaalsed kompetentsid, et me oskaksime neid üldse nagu arendada. Me peame neid kompetentsid hindama, me peame neid prognoosima. Riik ei saa, me ei saa siin jääda passiivseks, me peame siin tulema oma ajude, oma teadlastega, oma ühise ressursiga kaasa mõtlema. Riik ei pea seda ära tegema. Aga riik peab kindlustama, et kompetentsussüsteem toimub. Et see toimib ja see ei ole ainult haridussüsteem, mida me täna, see on haridussüsteem, aga see ei ole see haridussüsteem, mida täna me reeglina kasutame sünonüümina formaalhariduse tasemeõppele. See on üks tööandjate vaade. Aitäh! Ja... Nüüd me oleme siis näinud tegelikult, et kuidas kogu see pilt tegelikult tööturul olulistest oskustest ja ka nende pakkumisest ja sidumisest kooliväliste keskkondade pädevuste arendamisega, kuidas see pilt on tegelikult läheb kogu aeg keerulisemaks. Ja Olav, kes on meil kutsekoja esindaja, räägib meile nüüd, kuidas me selle asja ära lahendame. Nii, palun. Aitäh, Krista, ja aitäh Hansule selle sissejuhatuse eest. Kas ma tohiks nüüd paluda selle punase pealkirjaga pildi ekraanile? See oli Antsu pilt, eks? Ei, see. Milline pilt? Aa, jah, jah. Minu arvuti peal siin, mis peaks seal parempoolses. Vot nii, aitäh. Head formulased, selle 10-minutise jutu pealkirja kohta oleks 19. sajandi teise poole Vene kollektiivne kirjandusklassik, kus ma Prutkov öelnud lihtsalt nii seab jät, ei ole võimatu hõlmamatud. Aga ma püüan mõnes mõttes natukene filosofeerida sellest edasi, millele Ants juba väga ilusasti viitas. Ja teisest küljest ma tahtsin tänase kokkusaamise esimese poolega seoses juhtida tähelepanu sellele Antsu
ettekande pealkirjale kompetentne inimene, kompetentne organisatsioon, kompetentne Eesti, minu jaoks assotsieerub see selle analoogilise kolmeastmelise konstruktsiooniga õppiv inimene, õppiv organisatsioon, õppiv Eesti, millest meie haridusstrateegiate epopea 90. aastate lõpul algust sai. Tegelikult on need väga tihedalt omavahel seotud kolmikud. Seoses minu seotusega kutsekojaga viimase 13 ja poole aasta jooksul on mul põhjust olnud sügavamalt järele mõelda küsimuse üle, mida tähendab olla kompetentne tähenduses, mida tähendab olla mingis valdkonnas asjatundlik. Ja see mingi valdkond võib olla ka see, mida tähendab olla hea kodanik, mida tähendab olla hea töötaja omas organisatsioonis, mida tähendab olla hea perekonna liige, kogukonna liige. Ja ma olen jõudnud nende mõtiskluste juures niisuguse maailmapildi juurde, mida võiks nimetada duaalseks, et sellele küsimusele on kaks erinevat vastust, sest sellele küsimusele saab vaadata kahest erinevast vaatest. Üks on, ütleme, üldistatult ühiskonna vaade. Keegi võib spetsiifilisemalt olla ka töötur, niinimetatud anonüümne tööturg, kellel on teatavad ootused selle suhtes, et inimestel või organisatsioonidel on suutlikkus täita mingeid rolle, funktsioone või ülesandeid. Nagu Ants viitas, kompetentsus kui subjekti omadus on integratiivne ja tegelikult nii õppimise ja hariduse kontekstis kui ka selle karmi reaalse maailma kontekstis me tegelikult oleme ta lihtsustamise tarbeks jaganud ära mingiteks tükkideks. Ja selle proosalisema poole pealt, milleks on näiteks tööturg, me oleme tavaliselt jaganud selle suutlikkuse täita teatavat rolli mingiteks väiksemateks osadeks, suutlikkuseks täita mingeid funktsioone. Ja me nimetame neid kompetentsideks ja ma ei hakka minema lootusetusse terminoloogilisse vaidlusesse selle üle, kumb on ilusam sõna, kas pädevus või kompetents, aga ma tulen siin välja väikese provokatsiooniga öeldes seda, et tegelikult nüüd teise poole pealt selle elukestva õppija poole pealt tähendab olla kompetentne see, et mul on vajalikud teadmised, oskused ja hoiakud. Tavaliselt oleme me harjunud lugema ja nägema, et sellise omaduste või attribuutide kolmiku kaudu kirjeldatakse seda, mida on vaja selleks, et olla suutlik teatavaid rolle, funksioone või ülesandeid täita. Ja ma arvan, et üks lahendus terminoloogiline võiks olla see, ja mida me tegelikult ka kasutame, et seda parempoolset komplekti, millest me räägime, üldpädevused ja ülekantavad pädevused, et see ongi tegelikult nende teadmiste, oskuste ja hoiakute komplekti, aga millele ma eriti tahan tähelepanu juhtida, on see, et nende pädevuste, olgu nad üldpädevused või võtmepädevused, mis iganes, nende olemasolu on kompetentsuse tarvilik tingimus, aga mitte piisav. Ja kurb sõnu näiteks tööandjatele on see, et ma ütlen, et mitte kunagi ei saabu seda olukorda, kus tööandjad ühest suust võivad öelda, et kõik, kes meile tööle tulevad ja eriti need, kes tulevad näiteks Tartu kutsehariduskeskusest, sobivad nagu valatult sellele ametikohale, kuhu nad maanduvad. Seda ei juhtu mitte kunagi tänu sellele, et me elukestoõppesüsteemis loome eeldusi selleks, et inimesed saaksid kompetentsed olla, aga kompetentne saab olla inimene ainult ise,
see, ja see pessimistlik alatoon johtub sellest, et too sama tööandja, kes on kriitiline ja jääbki kriitiliseks ka loomulikul viisil, sõltumata sellest, mida me parima tahtmise juures teeme, hindab kompetentsust ju reaalses töösituatsioonis. Ehk see vasakpoolne pool ootustele vastavust me hindame reaalses elu- või töösituatsioonis. Mitte hakates kordama, mida siin kõik on räägitud, ja mitte hakates kiitma OSKA süsteemi, mida on viimased 6 aastat kutsekoja egiidi all arendatud, aga see ei ole kutsekoja enda asi, see on tegelikult väga suure hulga inimeste ühine töö, mis püüab liigutada meie arusaamist tööturu ootustest selles suunas, et me oskaks paremini prognoosida seda, milliseid kompetentse, milliseid oskusi oodatakse Eesti tööturu erinevates sektorites 5 ja 10 aasta pärast. Ja seda selline ootusi võrreldakse tänase päeva seisus eelkõige taseme õppe poolt pakutavaga, sest et taseme õppe on kõige pikaajalisem ja põhjalikum ja süsteemsem õppe. Ja kuna pika nimega ettekande viimane osa oli väga lühikene, mikrokvalifikatsioonid, mis kõlab tõenäoliselt mingisuguse moodsal ajal öeldakse väljakutsena, siis ma arvan, et oleme nii või teistmoodi seda lendsõna kõik kuulnud ja lugenud. Ja selle lendsõna üks lähtekoht on tolles samas digis, millest eelmises paneelis pikalt juttu oli, aga asja olemus ei ole mitte digis, vaid see, et ühest küljest see kiiresti muutuv ja keerulisemaks muutuv tänapäeva maailm ja kaasarvatud tööturg on implitseerinud nii nimetatud tööampsude kui ühe võimaliku töösuhte vormi, lühiajalised selge alguse lõpuga töösuhted, siis samamoodi on siis õppimise maailmas analoogiliseks mõisteks kujunevad õppiampsud. Ja ma tahan eelkõige rõhutada seda, et vaatamata väljakutsuvale nime kujule ei ole mikrokvalifikatsioonides põhimõtteliselt midagi uut minu tagasihoidliku hinnangu järgi, sest mõnes mõttes koosneb ka formaalharidussüsteemi õppe valdavalt õppeampsudest, mida nimetatakse õppaineteks. Seda tähendab, et ajaloolise arengu käigus on õppekavad loomulikul viisil ka teatud ratsionaalsetest ühiskondliku tööjaotuse motiividest ajendatuna jagatud väiksemateks tükkideks, mida spetsialiseeritud kompetentsiga inimesed oskavad siis pakkuda. Ehk küsimus selles, asi, mis sai alguse niinimetud muukidest, tõepoolest digimaailma paisatud ja paisatavatest massilistest avatud kursustest, õppekursustest, on tegelikult leidnud siis teatava laienduse ja erinevad rakendused ja Eesti ja ka Euroopa Liidu kontekstis on algatatud nüüd siis diskussioon sellel teemal, mis see on, ehk ära defineerida selgelt, kuidas meie siin Eestis ja laiemalt Euroopa Liidus hakkame mõistma, mis need mikrokvalifikatsioonid on, kas nad on 1 000 000 korda õhemad või pisemad kui näiteks bakalauruse kraad, kindlasti mitte, eks need on metafoorid nanokraadidest rääkimata. Aga põhiküsimus on selles, kuivõrra me tahame nende õppiampsude tulemusi ära formaliseerida, kas nendest saavad
peaksid saama iseseisvad tükikesed, mida riik üksikuna selliselt tunnustab või jääb see tunnustuse tase üks või kaks aastat madalamale, aga ilmselgelt taotlus nende mikrokvalifikatsioonide legaliseerimiseks on seotud sellega, et mingisugune mõistlik formaliseerituse tase nendele õppiampsudele leitakse, mis seondub ühega nendest kolmest probleemist või neljast probleemist, mis uue haridusstrateegia rakendamisega seotub. Kuidas mitteformaalse ja informaalses õppes omandatud hinnata ja tunnustada? Aitäh! Nii, aitäh, Olav. Meil on jäänud nüüd kohe 5 minutit, aga ma mõtlen, et kuna meie panelistid on suure hulga asju südame pealt ära saanud rääkida, äkki on auditooriumis küsimusi või tähelepanekuid, mis iganes. Nii kaua kui ei ole, nii kaua ma pakun välja, et see sama sõna kompetents, mida mina armastan öelda eestikeelse sõnaga pädevus, on tegelikult ikkagi nagu kahepoolne asi, nii nagu Ants ka ütles, et ta sisaldab endast nii nõudmist kui pakkumist. Igal konkreetsel ametikohal, iga konkreetse ülesande juures, et nagu Ants ütles, iga muusikapala õppimise juures on igal muusikul või töötajal teatud teadmised, kogemused, missugune iganes pagas, mis tal on, mille ta peab panema mängu, et ära õppida järgmine pala. Midagi on olemas, midagi peab olema, midagi peab igakord juurde õppima. Ehk siis pädevus ei ole mitte kellegi omadus, vaid ta on tegelikult suhe selle vahel, mis inimestel pakkuda on töötajatel ja selle vahel, mis tegelikult antud väga spetsiifiline kontekst nõuab. Ants tahab kohe vaielda, no? On nüüd viimane sekund vaieldame. Tahan väga toetada ja tahan öelda, et maailm on muutunud selles suunas, kus see muutuv osa on palju suurem. Et see, mis meil on vaja kaasa võtta, see muutub nagu järjest väiksemaks ja see, mis meil on vaja kogu aeg nagu juurde õppida, see muutub nagu järjest kaalukamaks, keerukamaks. Ja me peame välja mõtlema süsteemid, mis soodustavad seda. Meil on filharmoonia orkestril selgelt protseduur, kui palju peab proove tegema, mis moodi see käib. Aga elus ei ole vaja mitte ainult uut pala, vaid ka pilli vahetada. Ja õige, aitäh. Ja Reet seisab juba meie seljad, aga vabandust väga, et meil liiga palju jäänud aega diskussiooniks ega küsimusteks, aga kuna meid ootab tähtis asi, siis me peame vist, nagu kui just juhuslikult on üks küsimus auditooriumis, siis võiks sellega tegeda. Tundub, et ei ole. Täname ja kogu paneeli paneliste. Suureid tähti tõesti kõikidele tulemas seal pool ekraani ja siin pool ekraani. Ja. Aitäh! Aplaus!